ចាប់ប្រិមត្តរទ្យាស្នេហ៍ជនជាទីគោរពនៃជាទីមេត្រីជាបន្តសម្ញ្ជើញតํานានទេសនានៅព័ត៌មានកសិកម្មវិញម្ដងចាសសម្រាប់ព័ត៌មានជាដំបងនេះគឺអាញាធរឃុំត្រពាំងផ្លុងបន្តអំពាវនាវទៅដល់មន្ត្រីជំនាញផ្នែកដំណាំកស៊ូចុះពិនិត្យកស៊ូរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងតែផ្ទុះនៅជំងឺ អាញាធរឃុំត្រពាំងផ្លុងស្រុកពញាក្រែកខេត្តកំពង់ចាមលោកហែមយៀបបានប្រាប់ទ្រទបយ៉នព័ត៌មានតាមទូរស័ព្ទនៅថ្ងៃនេះថាដំណាំកស៊ូរបស់ប្រជាកសិករនៅក្នុងឃុំជាច្រើនហិតាកំពុងរងផលប៉ះពាល់ដោយសារតែមេរោគបំផ្លាញដោយមិនដឹងមូលហេតុច្បាស់លាស់ដូច្នេះលោកតំណាងឲ្យប្រជាកសិករម្ចាស់កស៊ូសូមអំពាវនាវដល់មន្ត្រីជំនាញរបស់ក្រសួងកសិកម្មមេត្តាជួយពិនិត្យនិងព្យាបាលកស៊ូជូនប្រជាពលរដ្ឋបន្តទៀត លោកបញ្ជាក់ថាកាលពីថ្ងៃទី10ខែសីហាកន្លងទៅថ្មីៗនេះលោកនិងប្រជាកសិករបានអំពាវនាវម្ដងរួចមកហើយហើយមន្ត្រីរបស់កសិកម្មស្រុកនិងខេត្តក៏បានចុះទៅជួយបានម្ដងរួចហើយដែលបានដាក់ថ្នាំកស៊ូជូនប្រជាកសិករបានជាច្រើនកន្លែងផងដែរប៉ុន្តែពេលនេះកំពុងតែរាតត្បាតទៅលើកូនកស៊ូតូចៗដែលមានអាយុទើបតែ2ឆ្នាំទៅ3ឆ្នាំ ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំងឺខាងលើនេះអៃឧត្តមលីផល្លាអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានចំការកស៊ូបានប្រាប់តាមទូរស័ព្ទនៅមុននេះបន្តិចថាជំងឺនៅលើដំណាំកស៊ូនេះគឺកំពុងតែកើតឡើងនៅស្ទើរតែទូទាំងប្រទេសហើយអៃឧត្តមនិងក្រុមការងារកំពុងបន្តចុះពិនិត្យនៅខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តប៉ៃលិន ដែលឡែកសម្រាប់នៅឃុំត្រពាំងផ្លុងនេះអៃឧត្តមនឹងចុះទៅពិនិត្យនៅពេលបន្ទាប់អៃឧត្តមបានបញ្ជាក់ទៀតថាដោយសារតែនៅរដូវនេះគឺភ្លៀងច្រើន ដូច្នេះដំណាំកស៊ូជាទូទៅតែងតែកើតមាននៅបញ្ហាផ្សេងៗហើយនៅតាមព្រំដែនអាចនឹងឆ្លងពីប្រទេសជិតខាំងម្យ៉ាងទៀតដោយសារតែមន្ត្រីជំនាញរបស់ក្រសួងមានចំនួនតិចមិនអាចចុះពិនិត្យនិងព្យាបាលជូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងរយៈពេលខ្លីបានភ្លាមៗនោះទេប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាអៃឧត្តមនឹងបញ្ជូនមន្ត្រីចុះទៅពិនិត្យនៅតំបន់នោះនៅក្នុងពេលឆាប់ៗនេះ មិនយំដែលដឹងណាស់ប៉ុន្តែនឹងជំងឺខាកន្លះបើយ៉ាងមកខ្ញុំអត់ដឹងទេគាត់ទូទីដឹងតែផ្លាក់ខ្លួនច្រើននឹងចេះតែនឹងហើយជំងឺខាកន្លះហើយហើយឥឡូវណាតើឲ្យអ្នកជំនាញប៉ុនស្អែកខ្ញុំចុះទៅបាត់ដងហើយខ្ញុំចុះទៅមើលនៅខាងបាត់ដងនៅខាងសំឡូតទៅប៉ៃលិនតិចណាហេខាងកំពង់ចាមហ្នឹងក៏មានមន្ត្រីខ្ញុំចុះដែរប៉ុន្តែមិនអាចទៅដល់ទេព្រោះមន្ត្រីយឺតតិចណាស់ឥឡូវហ្នឹងមន្ត្រីខ្ញុំ
đấy nó hay đâm từ lưới đây là bài sách đây sách món thì chờ anh chị đây sách để chọn tập tiếp á chấm nhân đăng những tí mũi ai chọn tí thì chị hàng và sân biển nơi bài con anh thế nè bằng là bỏ đam chọn chọn liên những mình chúng mình chọn hay tí tí chúng mướn bài con là chân thuộc tí kia từ bốn và hai chị chúng mướn thì hai tháng chúng mướn ca của làm chúng mướn là đấy là bỏ mướn hỏi gì tranh là làm ý nè đó là lý chỉ cao tu tí để tam qua được nhịn chẳng ngày to từ mưa chả phải tiệt khi ông khiêm mưng từ mưa bà khiêm chạy từ mưa còn là lớn khiêm khiêm chọn là bố để tham thiện hàng ngày sân mà tu trao một tế khi mà ra từ hòa rải bà bỏ khó khăn á quận bình chặt tháp tại đây đầm nằm cửa xú nơi không trọc bèn phlóng sọp chùm nuốn pram pon bay rời học sập bị hịch tá ăn vọt bán chùm nuốn pi pon bay rời học sập hịch tá hai phía trán chia cửa xú cửa xả
Chà chấm này ai đầm nằm ẩm bơ rồi bỏ bông ôm để chia cắt sẽ có nơi sọc xoay ảnh tớ cư công phong tài bởi chôm tên nâng bánh hà còn qua tiếp xa. Mình đam tới làm na trong đam nhưng đam tới làm tới ở đam phong đam ấy làm đi đam ban mà chieng mà phải à đấy làm nắng về thôi chieng làm tới ấy nè ru ấy ca ở đây một phò nắng của bạn tới hàng ở đây nè tình nhá nè tình nắng cái rồi ở tới láng rồi chăng về miền phò bạn lục bà bàn cái thì lối bàn trên đấy bàn nó đào dựng đào dài đấy mình xây nơi của mình đấy về tiệp chiềng và tiệp chiềng nằm đây lụa đã qua tới về tật phong hay phong nữa à, mà chung nắng về mặt bạch nắng về bùn pon pram pram pon mà à, lỗ và mùi pon à, on nắng về pì pon à, hot làng thay vậy nâng tục đó là prang với khâu tắc á nâng ai về ắt tròn nâng tắc bao màn đấy đời xa những đam rành đầy sẽ đầy tắc đầy hầu về ắt tơi chèn à bơi nâng giờ tự phơi ở đây à, đây nâng giờ tự phơi sẽ à tì xa nâng sẽ tạm về nêu đá nâng phèn vùng âu na đây cọt à đặt tầm lại ao rù đấy dương nè đam nó chè đam bắt to đấy nè à, thế về trên là trời đấy nè à, về về trên bàn trên dương trời về năm tới đam bàn sai sấp năm mới sai sấp này mà nằm lại khóc nè trời này còn sai sấp án kịch dịch bài gì pi pon bài gì mà cái nó người có mùi pon mà bài có mùi pon là gì cả năm tới pin đọp liền là năm nay em từ sai sấp à đấy việc pi pon bài đấy tập bàn là đọp liền đi cái chân nam nâng về phía nội chùa chuồn với bờ về đồ chân nam đấy thế bờ cất chụp phía rồi bên chân nam nâng tách một phật phía rồi nó chèn tách à mai đôi tay kia nó bận khá đôi nhóm nó tay cài mà mai đây bận đò mà mai đấy đò bờ bên chân tay người bạn lúc cọ mà chả ca nâng mà liền cả là mà liền chân tay ok bên chân ngon đấy chào tục chặt khát bố chân anh bố của chồng pu kia nè miền lôi món kia chân anh đây bận đò chồng pu đây chồng này nhóm nè đam với nhá chọn ca cái mà chân nam mà một pram rồi này đòi dân tới tu toát anh đang tới preng lơ chi lơ ấy tới sau ban thầm bảy liên ấy vẫn đang thế bạn hà đang sống trong nông po đá đúng không chọn ở tập preng nhưng mà thao chi thao tới rùa bị chi po rót nhặt đam đòi nâng cái bà cô bà cái po là bạn chơi được tiền bà chân nam nít nhưng đam ban chơi tiền nam tư mùi mà phi rồi ba năm tới ban phải chỉ sai sắp à đầy ba sai sắp à năm tới nó ban chết tới đọc liền đây ba năm nó đâm đó thì chết sắp à hay đó là phê phê thì lại cho nó không lúc ban thảo ba môi nó lên làng bây giờ thì là lớn mình đề một bái mình đặt lục luôn ai và ba đã xong ở chi cho tháo của mình thảo ba thì mua thì phí xong rồi bình những cô chó chi những cô chó mình cho phong ở đoàn chẳng chia cả cho cô dưỡng của bạn là phương cả đám đông nâng đề
bà bờ sân ông bờ hoặc nhóm sông ở đây chi hơi nâng pri những miền ca cho thao con tôi dạp hiệp nâng khía tới ai chìa bột đọc rai rút chia cả sạc co nâng đọc rai cho mùi bờ nâng rút cho nên tính tốt chia cả sạc co chạy thật phương đời lấy bởi chia cả sạc co đại công bông tại cho lũ ông bờ đôi khía ta mà đòi play chia lệch muối không có kỳ thông sọc kiên spai khát cần đào anh huynh có bàn dễ đăng tha tìm sản bờ rộ bọc bộ cột mình miền ca thay lẹ thay tràn đôi gần đây đợt tây tiền nội tệ đa ca pi chăn món mùi ban cơm miệt đặc biệt đam bộ quát ban lụa khnông đầm lay mùi mơn ria ní chấm bộ ẩm bơ lo hai nước khnông chăn pi pon đặc bay ní mùi bát ẩm bơ lo đôi khnía cứ lụa ban đầm lay trầm tai bầm buôn pon ria tai bận nọ đôi chăn miên ca thẹn cho tây tuổi bầm phật hai sầm ráp ca lụa oi mồi đông mai ca chấm ca vĩnh co ban thay cua xong phong đài nhom mua nguyên chân ta thôm cực kỳ thôm không cực kỳ thông khát cả đa nhóm đây là bộ phơ luôn anh rồi cho năm ta bà đòi hà sắp từ tương mà phơi cha ban bơ thì muốn tài nhằm tới ban đi liên phát sắp nhằm đây ở ban thế ban ta mà liên chiêng nâng ban nói bà nâng hồi thay tôi nhằm tới luôn mà bạch mà mơn cho năm đây ban nào của mùi con phơ con ban này cha vì đây vì đây chỉ hay khát đó ban thay chi thay sang thay vì muốn nhầm bò ai môi nơi xa công sư đó lấy thao nhầm lụa riêng khá tới bò môi khá chà tinh tích tinh bơ vì nên bơ vì cho thao này cặp lụa riêng tới ban của anh ban chiêng bò đông vì miên tá miên ơi miên nẹ ẩm tiên ở đây chui mà tinh ở ban thay tới muộn vừa nẹ chỉ ca thả tay ngày nằm đây nhóm việc ba bè em ta phải đào cho bây giờ nằm tới nhóm lúa luôn cái nhóm bên đây bàn đọc liền đây nằm tới á cha bây giờ còn tha đai ông dương chấm nai chua vừa bao chương vừa thay chân á ở châu phải pi liền đây thầy chua chua nông dương bên cô bên đây luôn ai đây là ai à bà hai cái này nằm tới nằm nâng vừa cha vì mình khâu tế vừa lấy năm tới cô lấy mà mơn đây nhầm cặp đam đây á đồ màu trong đây hiện thiệt thân anh tí chơi là năm lần à lớn nữa ba thùm chật sắp nâng ba sắp đi chà nâng lệch muối á biết đấy chồng ơi ban thân anh đây nè thư xe chùm cá chồng ở ban thùm đinh thân anh chân nè nằm bốt vừa sơ vì tất sơ tới dương tâm thư sự và đánh tất á chà bốt đầm thơ ban đây kia tới đây miền mình miền tầm mua gì đây đầm phơi sen tư đây thưa sở sen tư đầm phốt sen tư đây đây kim tinh kia phong dương được riêng còn dương ban phong đây là bóp chai ai phong còn phần đăng tịnh tịnh nhẹ nữa à miền ấy còn ta tụt tôi cầu là điên sâu cha tinh bị sọc kiền xoài nắng từ luôn là lực đại đã bỏ môi tam cái kiệp tầng phơi mà nhóm mà tiền nhóm túi đá nhóm đặt bàn sai số ba chạy nó bàn mà pon pram pì pon mà pon đấy chơi lũ tao không chỉ nói số đọc tiếng off hai chữ bay mơ tao buồn mơ này không một ngày chỉ làm nó nhóm tâm rồi chỉ làm nắng về xua đã đôi mình xua về ba đôi thà tệ chôn quạt tình kiếm sợ đại khai phliền chẳng phát sợ nẹt hậu đào khai cái đá cái bàn hậu tình miền ta mình chung buồn ông nhà cái tình là nồng bốt ban mà cái lâu thật thật chẳng cần phim lụa phim ban mà cái lâu mua rồi ham và lỗi hay bài sinh mà bòn xàm sắp ấy khá thì thôi cho đoàn tới ban đọc một phây tao hơn tư khá phải làm tao thật bày tao thì tao nữa chứ xong mà chạy thà bà chụp bóng đại sao tại phim thật tràn có ban chùm rồi nhói bóng phá ôn bà chìa cả sơ có đại chìa mà chàng ông bơ mùi chùm nuốt bằng khóm chất cặp ông bơ rồi bỏ khuôn dược từ lụa đòi khuôn ấy hồi cả sơ có khá tiết cứ quạt cặp lụa ôi môi đông khăn ông đồng lại tiếp chùm này ai cả sơ có mùi chùm nuốt tiết có trai ban môi lục công tra chào có chê tài nôm khnếp và môn lụa tờ bì bố tha bộ quát trời dược đấy một bằng cổ bằng can phá sơ chìa bằng tỏ tiết ចាសសម្រាប់ព័ត៌មានកសិកម្មដែលប្រិមត្តរដ្ឋាភិបាលសេនាធិការជនទៅតាមតាមដានទស្សនានាពេលនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះចាសជាបន្តសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនានៅព័ត៌មានសេដ្ឋកិច្ចនាពេលបន្តិចទៀតនេះ